Wel, dyma'r gwasanaeth ofn i'n Mhen y Bryn ac ein twni blwyddyn 6 yn mynd o. Mae Mr John wedi dweud bod rhaid i ni feddwl am syniadau ein adrodd. Ac i sgwennu fo. Cheeks den, a hithau mae'n gael 6 wythnos o wyliau. Bywyd braf mae'r teachers ma'n gael o ben. Gweithio 9-3. Gael panna gwybod y dydd. Bisged neu ddwy neu 2. Reit, be nawn ni felly, os na ddim amser i'n dalio? Beth am yn sgwennu gwasanaeth am pobl fel Martin Luther King a Nelson Mandela? Wedi wneud y barod. Gwasanaeth am yr ardal leol? Da ni wedi gwneud o'n barod. Gwasanaeth am pwysigrwydd pari gwaniaethau? Mae wedi bod. Da ni wedi cael brenwedd. O na! Gan bod hi'n ein wythnos olaf ym Mhen y Bryn, beth am i ni sgwennu gwasanaeth i ddiolch? Diolch am yr holl brofiadau, diolch am yr holl gefnogaeth, diolch am bopeth rydym wedi gwneud dros y 4 mlynedd diwethaf. Mi fydd Miss Morgan Jones wedi gwirioni efo chyniad. Reit, ffordd fan i ta. Diolch, gair berchen yw diolch sy'n golygu gymaint. Diolch am roed llawer o gyfleoedd i mi. Diolch am roi hyder i mi allu perfformio o flaen eraill. Diolch am dysgu mi am ardal leol ac yn yma. Diolch am roi gwerthu i ni. Diolch am Hold ac yn ôl. Da ni credu well na hyn. Da ni gadael Pen y Bryn. Da ni wedi bod safed yn hel atgofio. Wir i chi, mae'na hen ddigon. Da ni fod i cael parti mawr. I ddathlu y diwrnod mawr. Felly, anfoiwch am wasanaeth oer. Da ni ar y diwrnod i wedi. Dewch i blwyddyn 6, dyna ni'n mynd yn ôl i dosbarth i sgwennu gwasanaeth. Da chi wrthi'n brysur gobeithio plant yn sgwennu gwasanaeth? Mae hwn yn cymryd oes pys. Sbïwch am Miss Morgan Jones ma'n lowndian. Argal mae gen i sychad. A mae'n boeth. Oh. Pam mae Miss Morgan Jones yn gael diod ffansi a da ni mond yn gael 2? O, dwi'n reit llwglyd wan. O, Esme? Mae hi'n cael ei salu am hyn. Mae hi'n cael bod yn diog a da ni'n gorfod gwneud y gwaith galad i gyd. Miss Harrington, mae'n olwg flustered. Iawn yna chi? Dwi newydd cael neges am ryw frenin yn dweud rhywbeth am ddim parti. Ond doedd y lluniau ddim yn glir iawn. Ond, mi nes i ddad bod angen i bawb wylio newyddion ASAP. Felly, rwch y teledu mlaen.
croeso i Fwletin Newyddion brys yn fyw o Bethesda. Mae'n debyg bod llawer o disgyblion bod yn chwech ledled y fro yn paratoi at ei wythnos olaf yn ysgol gynradd, cyn symud ymlaen a cychwyn taith newydd yn ysgol Dyffryn Ogwen, Tryfan a Friars. Pawb yn edrych ymlaen at hel atgofion a phartion diri. Ond, mae newyddion brys wedi cyrraedd bod y brynu newydd, Charles, yn dweud nad oes gan plant Bethesda nac yn wir cymryd amser i dathlu. Yn ôl y brenin, fe ddylai bob plentyn gweithio tan yr eiliad olaf, gan ei bod wedi golli gymaint o addysg yn barod, o ganlyniad i'r cyfnod clo. Hefyd gyhoeddodd fod pawb wedi cael diwrnod o ddathlu ar diwrnod o croni, felly does gan ddim mwy o amser i wastraffu, a brohed gweithio tan y funud olaf. Dyma be oedd Gwrando i ddweud. No party. Dim party... Wel, dim party ti, plant Bethesda. You've had a diwrnod off for my coronation. Don't be so barris, greedy. I hope you're impressed by my Cymraeg, by the way. So, work, work, work is my message to the plant bach of Wales. You'll thank me one diwrnod. Education is more important than hel atgofion and partying. Believe me, I'm the Brenin. Awnach chi yn fyw i Bethesda am ei barn nhw. Rydw i yma tu allan i ysgol Pen-y-Bryn. Does dim siw na miw yma. Pawb wrthi'n gweithio'n galed fel y dywedodd Charles, ond tybed beth yw barn y pobl leol am hyn, Astrau yn Bethesda. Tybed beth sy'n gan digolion Bethesda i ddweud am hyn? A dylai'r plant hyn yn darfod o'r ysgol Pen-y-Bryn gael parti. Beth ydych chi'n meddwl o Gwenyn yn dweud na dydym ni cael dathlu wythnos olaf Pen-y-Bryn oherwydd bod ni wedi cael diwrnod i ffwrdd? O, dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy, da chi fod i cael parti ydach. O, hen ddol gael parti a dathlu. Cytuno bob gair efo Charles a Camilla. God save the king. Ydy eich barn chi am hyn? Wel, diolch yn frenin i ni na di, felly paid â poeni o gwbl amdano fo. Ac beth ydych chi'n meddwl? Dim parti, chwilydd y beth. Gwranda, gathodd i gan y parti do. Faint o bobl wrth i parti fo? Miloedd. Miloedd, miliynau. Newn i chi gael parti. A we. Parti? Da chi newid gael bank holiday gael parti? Rhaid chi ddechrau grando'r King Charles fod i'r boi. Beth ydych eich barn chi? Wel, dwi'n meddwl bod o'n gywilyddus, bod o'n gyda chi gael parti. Mae'n bwysig bod chi'n cael parti. Da chi wedi gweithio'n galad yn ysgol Pen-y-Bryn. Wel, rhaid i fi gael gair efo fo. Beth ydych eich barn chi am hyn? Paid â gwrando arno fo, dwi'n meddwl dyla neb gwrando ar frenin achos os gynno fo hawl i ddeud be da ni fod i wneud nag dan. A mwy o bobl sy'n gwrtho gwrando arno fo goran byd. Mae Charles yn deall i bethau. Diwedd y dydd, da chi'n ysgol i ddysgu. Dwi'n cytuno efo'r brenin Charles. Dim parti blwyddyn 6. A beth ydych chi'n meddwl am hyn? Wel, drwg iawn. Mae Prince Charles di cael parti pan da ni'n cael ei blant. Ynde? Diolch yn iawn na chdi. Mae hynna wrong. Newyddion tris a digalon yn wir. Dim dathlu felly i disgyblion Pen-y-Bryn a Thu Hwnt, ond tybed a fydd plant Pen-y-Bryn a gweddill Cymru yn gwrando gyngor ein mawr hydy. Amser y ddengis yn fyw o Pen-y-Bryn yn ôl i'r stiwdio. Diolch i chi am wylio. Mwynhewch eich ddiwrnod. No we! Be da ni am wneud? Fedrwn ni ddim peidio gwrando ar y Brenin Charles a finna'r royalist. So well i ni ffonio Gynarfon i Gwyno, rhoi ar pesta positif. Sgwennu e-bost i the Prince of Wales. Be nawn ni?
i chwilio am barti. Mae Brenin Charles newydd dŵad i'r ysgol i wneud yn siŵr bod y plant yn gweithio'n galed. O na. Oh no! Maen nhw heb di gwrando, y little rascals. Edrych o ben y chwarel nawn ni, yn chwilio am
Dwi'n siŵr na rhywun wythesa fydd adon ni hefyd gofyn a chael parti. Iawn. Mi fydd y plant Pen y Bryn wrth ei bodda. Diddorol. Hwyl fawr. Dwi'n ymwneud gafod ffôn hynod o bwysig gan ryw BB a wannabe. Pwy? BB a wannabe. A maen nhw'n wneud y ddwy ohonyn nhw sy'n cael dweud beth sy'n digwydd yn Bethesda. Dim y Brenin Charles yn nhw di'r boss. A mae BB a wannabe yn dweud fe gawch chi hel atgofion a chael parsi mawr. Heddiw! Diolch BB a wannabe, da chi'n ser. Pwy bynnag ydych chi? Nôl â ni cychwyn gyntaf. Nôl yn 2013. Cychwynodd ein taith ni. Yn ysgol Abercaseg. Da ni rŵan bron yn 12. Atgofion hapus sydd ganddo. Profiadau gwych a brofon. Dysgu darllen. Ac ysgrifennu. Cyd chwarae. A chyd dynnu. Sgiliau pwysig gydol oes. A chreu ffrindiau gorau erioed. Ymlaen â ni I Ben y Bryn. Does unman tebyg I fan hyn. Blwyddyn 3 oedd dosbarth tryfan. Yma cychwynodd y cyfan. Miss Jones oedd ein hathrawes ni. Casom sylfaen wych ganddi hi. Ond yn 2020, Os o'n blwyddyn hollol anheg. Covid daeth fel cwmwldy. A roeddym I gyd yn styc yn y tŷ. Ond galad ffôn a dawson. Gan Miss Jones I godi calon. Ar Google Classroom roedd stor y waith I gadw ni'n brysur am amser maith. Diolch o saff tryfan am ddysgu ni y cyfan. Welis I o yn cario I bag i'r ysgol. Welis i'n washi yn baglu dros di satchal. Welis I rwg am wylio fy mhlentyn gyda I ei wen. Yn nodi ei hadyn. Da iawn, da iawn. Dyna geiriad I wrth I mi fynd trwy drws. Da iawn, da iawn. Dyna geiriad I wrth I mi fynd trwy drws. Diolch! Ymlaen â ni I dosbarth carnedd. Blwyddyn 4 mewn gwirionedd. Cawsom cychwyn hapus dros ben. Covid wedi mynd. Amen. Miss Jones arall oedd wrth yr
lliw. Doedd ganddo hi na neb arall ddim cliw. Ddoth ton arall o'r gofyd, a nina isio get rid. Gwersi gwych ar-lein am dymor. Google Classroom Newsstand ddim yn agor. Hyn, mi oedd Miss Jones a'r staff fel yr enfys. Yn fodlon, clen a mor hapus. Gad i'r storm o basio, gad i'r rio, Ymlaen â ni i dosbarth glyder a glyder fach. Yma cawsom lawer o hyder. Mrs Hughes oedd ein hathlawes ni. Cawsom cyfnod bril yn ei chwmni hi. Sws ar y mair oedd llyfr y tymor. Gan Mrs Hughes cawsom lawer o gyngor. Sut i sgwennu? Gwaith celf. A chwaraeon. Rydych chi wedi gwneud mwy na digon. O mi awn ni am dro, reit ti mewn i'm hen. Gei di synia beth sy'n digwydd tu ôl i'r llen. Mae pethau bach yn gymlath, o gor-ddeud ydw i os rwbath. Gei di brofi dros dy hun os dwi'n deud y gwir. A di lwcus o dy gwmni ar daith mor hir. O yma ma dy atab, os dwi'n fodlon cradu'r wyneb. Ar y bwr ma'n nghardia llawa sydd llawn tricia. Da ni gyd yr un fath fyny fanna, sawl gwaith dwi'n defnyddio honna. O mi awn ni am dro, dewis di y ffyrdd na i droi bobl a coch yn ôl a gwyrddau. Hyn oedd y ddymuniad, mynd ar goll yn fy nghyfeiriad. Ac os fentrwn ni ymhellach lawr y lonydd cul, mi nai bob... Diolch fawr! Ymlaen i dosbarth eledig. Cawsom flwyddyn hynod ddifyr. Caerdydd! Wythnos tri pa! Profiadau diri! Sgwennu llyfr. Dyna brofiad wir i chi. Dyma gip olwg o'r flwyddyn gron. Da ni wedi joio hwn! Mawr a sgen ti hanner awr sef o'na fi.
sydd yn poeni pawb am bryd yn y ben draw ydyn ni. Am y bywyd mor braf, glas y grawn ni'n gryf y gwyn y cwmni'n dda. Am y bywyd mor braf, glas y grawn ni'n gryf y gwyn y cwmni'n dda. Sy'n disgyn rownd y ben, cofio fo'n y werth i ddwyn. Cwrs da ni gyd yn redag fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un bethau sydd yn poeni pawb am bryd yn y ben draw ydyn ni. Am y bywyd mor braf, glas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n dda. Am y bywyd mor braf, glas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n dda. Yn redag fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un bethau sydd yn poeni pawb am bryd yn y pen draw ydyn ni. Am y bywyd mor braf. Fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un bethau sydd yn poeni pawb am bryd yn y ben draw ydyn ni. Am y bywyd mor braf, glas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n dda. Am y bywyd mor braf, glas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n dda. Yn redag fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un bethau sydd yn poeni pawb am bryd yn y pen draw ydyn ni. Am y bywyd mor braf. Diolch i bawb! Waw, gwych! Diolch yn fawr i fi o'n ydyn, ac yn diolch a hel ysgofyn. Ond pwy ydy'r pobl ple yma? Pwy ydy BB a Wannabe?
Wel, ni de Brenhines Bethesda. A wannabe Brenhines Bethesda. Gobeithio, un diwrnod. Da chi'n heiddi parti gwerth chweil. Da chi wedi gweithio mor galad drwy'r flwyddyn. Da chi'n heiddi cael hel atgofion. Peidiwch â gwrando ar Ray Charles. Ni yw Brenhinesau Bethesda. Da chi fyd i'r boss. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. Mae yna frenin sy'n dweud gair cyn i chi gael parti a bol enfawr henon y clwb rygbi i ddathlu'n iawn. A naci, dim Brenin Charles, ond B.O.B. Brenin o Ben y Bryn. Wel, hawdd am o'r gyfeillion, a chyfarchion gan Brenin Ben y Bryn. Hiawir. Wel, gai ddymuno gorau i chi gyd blant blwyddyn 6 yn yr ysgol uwchradd. Da chi wedi bod yn blant arbennig o dda yn ystod y flwyddyn a drwy gydol eich amser ym Mhen y Bryn. Felly, bob dymuniad da i chi a phob lwc y flwyddyn nesaf. Wan ta, ymlaen â ni, a drosodd at y rhai sydd wir yn heiddi o bi. Diolch yn fawr. Wel, dyma ni wedi dod i ddiwedd y ffilm. Diolch blwyddyn 6 am y gymaint o hwyl. Ia wir, diolch blwyddyn 6 am fod mor arbennig. Dyn ni wedi mwynhau'n arwyn o'ch cwmni chi. A diolch i chi hefyd rieni am eich cefnogaeth chi dros y 4 blynedd dwythaf. Reit, rwan mae'n amser i chi gyd ystyn eich hancesu, achos da ni am edrych yn ôl sut mae'ch plant bach chi wedi tyfu dros yr holl flynyddoedd. Mwynhewch a diolch yn fawr.